Tere päevast! Täna on üks imeline päev. Meil on täna Jaan Eilati 80. sünniaastapäeva avapäev. Me teeme sellised päevi täna veel mitmeid. Ja miks me alustasime lahemalt? Idee autor oli tegelikult Keskkonnaamet ja kui Ave Paulus juba kuu kaks tagasi helistas mulle, et kas ma olen nõus nii-öelda, et Keskkonnaamet ja Looduskaitse Selts korraldaks kusagil märtsi keskpaigas siin Palmses ühe seminari, siis ma ütlesin, olen nõus ja nüüd me oleme siin kohal. Tänavu on üldse imeline aasta, on ka Tallinna deklaratsiooni 30. aasta ja peale selle on ka kultuuripärandi aasta ja nüüd just see nädal sõnastati ka looduskaitse kuu teema, see on pärandteis elu, nii et ma arvan, et kui me täna siin Jaan Eilatist räägime, et siis tegelikult see mahub täpselt nii-öelda tänavuse aasta temaatikasse sisse nii just nagu loodud. Tegelikult Jaan Eilat oligi selle nii tänavuse aasta kui ka looduskaitsekuu teema vaimne autor. Aga kuidas me alustame? Alustame kõigepealt, et Jaan Eilat ise võtab sõna. Mina olen Jaan Eilat, taimne teoga Eesti looduskaitseseltsi aseesimees. Loodus ei ole minu jaoks kauge lõhkamise väärimine armastamise objekt, nagu seda sageli tavastas öelda, et ma armastan loodust. Loodus on mu jaoks tööpõld ja see tööpõld ei ole just kerge kümda. Tulemused kipuvad tulema mitte nii väga üldsasti ja sinne tulemused tuleb, et nad siis tee rõõmu selle kaudu, et meie ühiskonnad on nagu midagi liikuma läinud, on midagi niimoodi toimunud, nagu õige looduse ja inimese suhte alusel seda ette kujutab. Meie põlvkond tuli looduskaitsesse entusiasmi alusel, pea tahte alusel, huvi alusel. Tänapäeval looduskaitse on võrdväärselt rahvamajanduse ja kultuuri arendamise üks osa, ei saa siin enam läbi üldise ainult huvi, ainult entusiasmi alustada. Siin saab lihtsalt spetsialistina asja tundma. Tänapäeval räägitakse õigustatud hästi palju kvaliteedi nõudes paralleelselt kvantiteedi saavutustega. Öeldakse, et uus viisaastas on kvaliteedi viisaastas. Kui seda sama lahata looduskaitse aspekti, siis võiks ütelda, et looduskaitse ei olegi midagi muud kui inimtegevuse kvaliteet maastusi. Inimtegevuse kvaliteet keskkonna. Sest oma tegevusega peame me maha jätma niisuguse keskkonna, mis oleks alati sobib meie tootmistegevuse jaoks, mis võimaldab meile igati soodsaid elutingimusi, töötamise tingimusi, kontsentreerimise tingimusi ja lõpuks ka puhkuse tingimusi. Ja seda laadi kvaliteedi taotlemine, keskkonna kvaliteedi taotlemine on looduskaitse vahenditega sellega täiesti loomulik elunõue. Me peame püüdma säilitada oma seosed selle keskkonnaga, selle loodusega, kus kohalt me pärineme bioloogilises mõttes ja me säilitama seoses maaga, metsaga, vettega, mullaga, kõige sellega, mis meile tagab tingimused eluks, sest see, mis tagab tingimused eluks, moodustab lõppkokkuvõttes ka selle, mida meil on vaja ressursina tootmise jätkamise jaoks. Thank you.
see väike selline kena lõik on pärit Rein Marani ühest filmist Inimene loodus. Aga nüüd ma palun siia tagasi meie ette seltsi auesimehe Arnold Rüütli, Ülo Vooglaiu, mu vasakul käel on siin proua Silvi Eilat, Vaike Hang, Kalev Sepp ja siis ka Rein Ahas. Ja see on nüüd meie selle tänase seminari esimene pool, kus me siin üheskoos Eilati lähedased sõbrad ja õpilased räägime mitte üksinda Jaan Eilatist, aga räägime tegelikult ka sellest kõigest, mis meid ühendab. Olen kõigepealt, et tänast vestusringi juhatab sisse seltsi auesimees Arnold Rüütel. Mul on kõigepealt väga hea meel tervitada teid kõiki ja meeldiv on kohtuda ka abikasagi järjekordselt, sest et meenutades Jaan Eilartit, siis oleme nagu üks pere võiks öelda. Ja kui lihtsalt hetkel mõtisklema hakata, siis ma arvan, et kõigepealt me võime öelda, et me väike rahvana oleme õnnelik rahvas, et me oleme suutnud oma riigi luua kõigepealt selle kaotada totalitaarsete režiimide tegevuse tulemusena, kuid uuesti taastada. Ja võibolla me ei olegi seda senini suurt sellest rääkinud, kuidas ikkagi üldse võimalik on. Ja ma arvan, et see väike filmiklipp räägib sellest väga tõsiselt just, et see on üks väga oluline tegur olnud, et Eestimaa on alles ja me rahvane oleme alles. Ja milles see seisneb? Selles, et teatavasti Eestis oli planeeritud omal ajal nõukogude ajal tuuma elektrijaam, mida otsiti kas Võrtsjärve kaldale või Peipsi kaldale kuskile poole. Peale selle rajati, laiendati põlevkivitootmist ja kui tuumajaam läks ei ehitatud Eestisse, siis oli vaja Leningradi tuumajaamale tipptundidel elektrienergia tootmist katta. Selle tõttu suurendada vähemalt kahekordistada, kui mitte rohkem veel Eesti elektrijaamade tootmist ja viia põlevkivi tootmine aastas 25 miljonilt 60 ja enam miljoni tonnini. Ja teine võibolla põhiline tegur oli, et Maardu fosforiidi siis kaevandused hakkasid ammenduma ja oli neid tarvis laiendada, oli Lääne Virumaale planeeritud kaks maardlat veel avada. Miks ma sellest räägin? See oleks tähendanud seda, et Eestis oleks kuskil pool mitukümmend tuhat või kuskil pool koos ehitajatega, et sisse tulnud toodavale elanikkonnale inimestele elamuid ehitada. Ja samuti siis selle toorme tootjatele ja töötlejatele, ma arvan, et kuskil võibolla 100 000 inimese lähedal oleks tulnud veel inimesi sisse tuua. Ja see, millest Jaan siin praegu rääkis, et keskkonda on vaja hooldada, looduskaitse seltsi loomine oli üks olulisi tegurid, et niisugused mõisted hakkasid Eesti tähendab valitsuses ja tollel ajal juhtivad isikute keskel üldse mingil määral arusaadavaks muutuma. Ja ma mäletan neid aegu väga hästi sellepärast, et Jaaniga koostöö algas minul olles Loomakasvatuse Instituudi direktori asetäitja. Olin kutsutud, olin Tähtvere katsebaasi muidu peatsootehnik ja direktor ja sealt kutsuti instituuti ja instituut viidi kesklinnast Tähtvere ja endise Eesti sõjaväe ja edasi siis Vene sõjaväe baasiks oli see, mis oli äärmiselt lõhutud,
aga nagu teate, see on päris ilus looduslik koht Tartu külje all ja Jaani huvi looduse vastu siin tekiski meil kontakt ja ma usun, et väga palju Jaani just soovituste alusel sai selle oja taastada seal ja kuni Emajõeni välja selle ala taastada selles tegevuses järgnevalt olin määratud Tartu näidissovhoosi direktoriks tollel ajal Ilmatsalu, ainult oli Ilmatsalu sovhoosi instituudi katsejaamana ja siin jätkus Jaani koostöö ja kas või meie seltsi loomisel, et mina siis sellest piskust Ilmatsalu sovhoos oli kahjumis, aga esimese kasumi saime juba järgmisel aastal sellest esimest kasumist kuskil 1100-1200 rubla, mis oli tollel ajal päris suur raha, sai siis anda looduskaitseseltsi loomisse, et organisatsiooni siis tegevust korraldada. Ja sellest ajast alates kas või siis igal aastal liideti üks maha jäänud majand ja peaaegu terve Tähtvere siis vald. Ja jällegi Jaaniga koos arutasime kõik ja me läksime sellele teele, et mitte ehitada keskusi välja, vaid taastada Eesti küla ümbruses ja igal aastal oma 30-40 talu, ükskõik kas see oli sovhoosi töötaja või mitte ja aitasime majad remontida, katused peale teha ja aknad uksed taas uuesti ette ja tee juurde pere selle maja juurde viia. Ja ka elekter veel ja seda kõik kanda majandi otse kuludesse ja niimoodi taastasime meie Tähtvere valda ja Jaan oli siis põhiliseks niisuguseks ideoloogiliseks nõustajaks, et kuidas ühte või teist peri tähendab küla taastada ja peale selle see oli ala, kus võeti kruusa ja savi tööstused olid taastada kõik need kruusasavi liiva augud, mis oli linna nagu ehituse jaoks läbi aegade kasutatud seal. Nõnda, et siit algas meie koostöö ja järgnevalt ideega rahvuspark luua, milles mina küll ei omanud aega lihtsalt nii tihedalt koostööd teha, kuid siiski ikkagi. Ja ma usun, et viia need arusaamad Eesti tolleaegse juhtkonnani ja eelkõige ma nimetaksin Tõnu Risti, tänu millele eespool nimetatud asjad ei realiseerunud. Ja kui te mõistaksite seda arvude siis tähtsust, enne sõda, see tähendab Tartu rahu piirides, oli Eestis teisi rahvaid kokku 12%, sellest vene rahvaid 8%. See on koos Narva-taguste aladega ja Petserimaaga. Kui me taastasime oma iseseisvuse, oli 42,67% venekeelset elanikkonda ilma Setumaata ja Narva-taguste aladeta ja liitke siia veel siis 100 000 inimest juurde, siis kujutate, mida see endast tähendas, eks ole. Enda, et selle tõttu suutsime üle elada need juulilepetele allakirjutamise protsessid ja kõik, et Eesti rahvas oli siiski enamuses, mida ei suutnud näiteks Läti teha. Ja te teate kindlasti päris hästi, milline oli, on tänase päevane olnud selle tõttu ka Läti probleemid, kui palju on poliitilise vastasseise olnud ja nii edasi. Nõnda, et ma usun, me peame selles osas rääkides Jaanist ja Neilertist meenutama eelkõige Eesti loodust, aga sellega seoses kõiki neid sotsiaalseid majanduslikke küsimusi, mis selle käigus oleksid võinud tekkida. Ja kuni selleni välja, et kui mina tulin Tallinna, siis ma kutsusin Liidu riigiplaanikomitee ase esimehe siia ja tellisin helikopteri ja näitasin siis Tallinnast lennates Mardu siis need kaevealasid kuni Narvani välja.
ja tähendab selleks, et Vaino nõudis, et tuleb kõik see realiseerida, need programmid, millest ma eespool siin rääkisin. Ja tõesti sain teda viia selleni, et ta asus ka minu seisukohale, et ei tohi neid kaevandusi avada, milles oli pärast väga tõsine õhtul jutuajamine ähvardustega Vaino poolt, et vaat niisuguse akti sai teha. Ja seda hiljem vastu võtta ülemnõukogu otsus lausa, kus keelasime niisuguste kaevanduste avamise just looduskaitse aspektist lähtuvalt eelkõige. Nõnda, et niisugused meenutused on minul Jaaniga ja ta oskas suhelda alati nii rahvaga, üldsusega, kui ka nendes poliitilistes ringkondades taotleda oma seisukohti, nõnda, et rahvas tuli looduskaitse seltsi kokkutulekutel igal aastal 1,5–2,000 inimest peaaegu kuskil pool. Ja tahtis tulla palju rohkem, nõnda, et arutelu oli selles, et lihtsalt ei ole võimalik organiseerida enam nii suurt hulka rahvast tollel ajal, et liiklus juba tuleb peatada ja nii edasi. Ja ma lisaks siia juurde veel seda, et kokkutulekuid sai erinevates kohtades teha ja seal juures ka siis Kohtla-Järvel. Ja miks seal? Et näidata, kui võrd reostatud see keskkond seal on ja keskkomitee keelas selle ära, ja suutsime siiski asja ajada nii kaugel, et me tegime seal kokku tuleku ja ma usun, et sellest levis ka informatsioon üle kogu Eesti rahvas ise nägi, mis seal oli, mis avaldas samuti mõju, et vastu seista nendele kõikidele tegemistele, mis sellel ajal olid, ma julgeks öelda, kasutaks sõna rahvuslikult lihtsalt ohtlik meie läbi meie keskkonna ja tervikuna kogu meie väike rahvale. Nii et suur tänu teile kõigile, kes te olite aktiivselt osalesite nendes protsessides, aitasite kaasa ja ma usun, et sellest on see mõiste ja arusaamine on jätkuvalt kannud võib-olla meie Eestimaa elukeskkonda ja inimeste arusaamisi nõnda, et me võime olla rõõmsad oma maa üle, oma looduse ja keskkonna üle. Palju õnne ja jõudu teile kõigile. Suur aitäh Arnold Rüütlile ja siit oleski paistlik jätkata võib-olla teemal Jaan Eilart kui visionäär ja mõtleja ja just, et rääkida sest imelisest oskusest maailmas toimida, kaasa rääkida, see mida paljudel ei ole, tähendab teadmised on, aga kui ei ole seda jõudu, et seda oma visioone ellu viia. Et ma mõtlen, et seda teemat äkki Ülo Vooglaid mõtestaks natuke lahti. Aitäh. Austatud proua Eilart, lugupeetavad Jaani sõbrad tuttavad. Tõtelda, omal ajal oli väga raske vahet teha, kus see sõprus oli ja kuskalt algas see koht, kus veel ei olnudki sõber. Jaan oli sedavõrd vahetu, sedavõrd innustunud, sedavõrd sütitav isik, et kes tema kõrvale sattus millegi üle mõtlema, sattus ka kohe otsima, avastama, rõõmustama ja Jaan vaimustas kõiki. Ja see on asi, mida ta ei saanud epasega ülikoolis kuskil õppida. Ta lihtsalt oli selline. Ta sündis selliseks ja tal oli õnne olla ka nende keskel, kes teda ära ei rikkunud, mida juhtub tänapäeval üsna sageli. Nüüd ma mõtlesin muidugi ka, et mida küll rääkida Jaanist, me olime üsna lähedased sõbrad ja
neid seiklusi on ju nii palju ja neid asju on nii palju, et nendest mingisugus väikse valiku tegemine päris keeruline ülesanne. Aga ta oli minust 2 aastat vanem ja siis, kui me väga vaidlema läksime, siis ta ütleb niimoodi, nüüd jääb nii, nagu vanem ütleb. Ja siis, aga mille üle me mõtlesime koos ja otsisime ja enamasti siis kõike rõõmustasime leidmise üle. Jaan käsitles igal juhul ja alati detaili mingit väga üksikut ja konkreetset erilist ja üldist kogu aeg vastastikustes põimingutes. Ja siis, kui me ka esimest korda lausa tutvusime, ta, ja mingi EPA üliõpiline kutsus Tartu üliõpilisi linnulaulu kuulama. No kujuta ise ette, üliõpilast põlvest tõusta kell 4 üles ja siis kõmpida sinna Peetri kiriku juurde ja sinna kiriku taha surnu ajada. Praegu tundub küll, et see oli täitsa ikka kanglastegu, aga Jaan ise arvas, et no kui tuleb 5, võibolla 7, aga no tuli 40. Ja siis oli jälle paha asi see, et ei saa nii kõvasti rääkida, et linde ei sega. Aga Jaan vaimustus. Ja siis ja ükskõik mis puhul ja millega. Nüüd see on nüüd asi, mida tasub ikka natuke mõelda. Millest see Jaani fenomen tekkis? Ja tõepoolest tal oli, nüüd tagantjärgi on seda lihtsam vaadata, sel ajal me muidugi seda ei mõelnud. Tema nägi kaugele ette, aastate taha. Ja kui ta menda maastiku vaatas ja siis tal nähtavasti oli silmad ees mitmesugused variandid ja kujutas ette, mis siis juhtub, kui me nüüd mitte midagi ei tee kiiresti. Missuguseks võib see piirkond muutuda, kui siin nüüd targalt tegutseda. Ja selliste visioonidega Jaan lummas. Muidugi ta sai väga selgelt aru sellest, et ega üksi ei tee siin ju mitte midagi ära. Tegutseda võid, aga saavutada ei ole võimalik. Ja seetõttu ta ju kaasas Eestima hoidmisse, keda vähegi sai. Ma ei tea, neid kirjanike, kas ikka oli tõsiselt võetavad kirjanike ja ka nii silmapaistvaid näitlejaid ja üldse niisugused kultuuritugitalasid, kes ei unistanud järgmisest kohtumisest Jaaniga. Iga kohtumine, iga suuremat sorti kohtumine, see oli ju niisugune tohutu sündmus ja selline Eestimaad südames hoidev ja kaitsev kultuuriüldsus oli ju kaasatud täiesti tükis. Tab kuulumine looduskaitse seltsi oli omamoodi, ütleme siis niimoodi kvaliteedi märk, kui Jaani siit nüüd ekraanilt meenutada kvaliteedi aaste. See oli näitaja, et nähtavasti ka sellel sinul ja teistel sinuga koos on süda õige koha peal. Seda teati, aga sellest ei olnud sobin rääkida. Ja ma ei hakka ju praegu meenutama kõiki neid rahvusvahelisi ja muid ühinguid, mille Jaan osales, aga tean väga hästi, et ta väga hoolikalt valmistus ja ikka ja jälle niisuguste tervikut hõlmavate visioonidega. Kui praegu öelda, et Jaan oli visiooni inimene, siis see on täiesti kindlalt see õige. Aga ta sidus ju looduse, kunsti, kõik sellegi kaasneva, üks kõik missuguse kujutava kunsti, teatrikunsti, muusika. Ja tähendab, keskmes oli inimene ja inimese elukeskkond igas mõttes. Ja me modelleerisime seda keskkonda, modelleerisime keskkonda, keskkonna hoidmist, võimaldavaid tegureid, keskkonda ohustavaid tegureid, püüdsime luua niisugust prognoosi, mis võimalikult kaugel ulatuks ja Jaan käitus nendes arutlustes niisuguse, ma ei tea, kuidas ma nüüd ütleksin, et ei liialdaks ka, ta oli niisugune
vaimustatud koolipoiss olenemata sellest , kui palju tal juba aastaid oli . ja see vaimustusega on selline asi , et see nakkab . ja kogu see kämp , kes oli kokku kutsutud , pingutas ennast unustavalt . ja vot selline isiklik toime on ka ikka asi , mida noh , keegi , kes on selles kõiges osalenud , teab ju ise , aga täna olgu siin nüüd tema austamise päeval ka meenutatud ja mainitud . Ma toon nüüd ühe niisuguse konkreetse loo veel , mida kuskil trükitud ei ole ja pole kindel , et see üldse kunagi juhtub . ükskord võtsime kätte ja otsustasime sõita Baikali äärde ja Ulan-Ude teesse ja sealt siis autodega juba üle mägi ja jõgi , mägi ja jõgi , eks ole , niimoodi muudkui , aga kohaliku kombe kohaselt laotati nii , kui sa jõudsid sinna kurule , nii kohe valge lina maha ja siis sinna mingid alumiiniumtassid maha ja viinapudel keskele ja hapukurgid ja mis seal veel oli . ja muidu ei saa , noh , aga mägi ja jõgi , kaua sa jõuad , eks . ja kõige hullem see veel , et ega autojuht ju ei olnud mingi pealtvaataja , autojuht osales ja siis oli niisugune asi , et oli vaja , ega siinsama ei tohtinud juua , tuli kõigepealt seesama sõrm , see väikese tõsta , kasta sinna viina sisse , siis lasta niimoodi nipsu vaimudele , eks ole , siiapoole ja sinnapoole ja ikka keerata ennast ja muudkui vaimud ja kõigepealt ära joota , siis pärast võisid ise juua . ja aga no mis võisid , siis pidid ja noh , aga kaua sa jõuad , mina ka vajutasin sisse , lasin üle pea siia-sinna ja siis tuli kohalik partei sekretär juurde , ütles , et Julova Kurovitš , et teil võib-olla tõesti on ükskõik , et te sõidate siit läbi ja soh , mine tea , võib-olla enam ei pääsegi siia . aga meie peame siit kogu aeg sõitma . mis vaimud meie kohta arvavad ? ja ei jäänudki midagi muud üle , kui kombeid täita . aga no saime lõpuks Baikali äärde . noh , peab ütlema , et me olime Jaaniga kaks ainukest kainet seal  aga no mis kained , see on ka palju öelda , aga mõtelge ise , aga nüüd saime sinna , seal läks asi veel hullemaks , seal oli muidugi oomul ja kõiksugu asjad , õrgutised laua peal ja burjaadid ootavad , me olime muidugi hilinenud nagu ikka ja siis oli vaja kallata sinna viina , selle peale šampanjat , panna käsi peale , lüüa niimoodi vastu põlve ja siis otsekohe kõik ära juua . see pidi olema Belimedvet . jah , siis sai vaevalt ühe kurgi jammustada . tuli kallata konjakit ja sinna šampanjat peale , lüüa vastu põlve ja siis ära kohe ära juua , see pidi olema Burimedvet . nii kui kaks karu olid ära käinud , burjaadid kukkusid kõik üksteise järel ära . me olime Jaaniga ainsad laua taga veel  muidugi minu treening muidugi ega Jaanil tol ajal ei olnud ka treening väga tugev , eks ole , aga igatahes me olime seal ikka kained või noh , jah , noh , saime ikka käia , siis läksime Baikali äärde ja otsustasime , et nii see asi ei lähe , nüüd lähme otsekohe suplema . Vesi oli jääkülm , tõesti ma ei iialgi uskunud , et üks vesi võib nii õudselt külm olla , suveaeg ju  aga niimoodi jää küll , no igatahes noh , ujumine oleks palju öelda , aga ära käisime . ja aga selle peale Jaan võttis otse , kui tal oli juba varem ettevalmistus tehtud ja kasutas juhust nüüd väga vaikselt , imbus , seal on mitu paberikombinaati ja neid varjati , väga varjati , et need saastavad selle Baikali vett . Jaan käis kohal fotoaparaadiga , pildistas ja fikseeris fakti , need olid nii varjad peidetud asjad ja keegi ei teadnud . ja ta miks ma seda juttu räägin ? Hoolimata raskustest , ta oli niipidi ööd ja päevad muretses selle eest , millele tegelikult andis kogu elu . ja päris huvitav on nüüd tagantjärgi mõelda , kust ta selle energia võttis , kust ta selle innustuse sai , et vahet , hoo ja hoobi vahet ei olnud , eks ole .
ja eks ta see talle tervise peale ka ju ikkagi mingi jälje jättis ja ei suuda ju, ega see inimene mingi ikkagi masin ei ole peale, see läheb ka rikki. Ja aga ma arvan, et see, mis ta nüüd siin ütles, et mõned armastavad loodust, aga temal on see töö, ega see väga täpne ei olnud. Ma arvan, et ta tegelikult tõesti armastas ja ta ei käsitlenud seda, mis ta tegi üldse tööna. Ta käsitles seda võimalusena. Ja tänu sellele, et see armastus oli ääretu, piiritu ja tingimusteta. Tänan tähelepanu eest. Nii, suureta Ülo Vooglaiule. Ma ise, kes ma olen looduskaitse seltsi Jaani Elati juures ju pärast ülikooli lõppu natuke ka tööl olnud, mind hämmastas Jaani enda ütlemine ja ilmselt nii see oligi, et kui mina taolin maga võtame 8 tundi vähemalt ööpäevas, siis Elat piirdus seal 2-3 tunniga sellega puhkas välja, et ega elu saab maha magada. Aga ma tahaks nüüd, et just sellises niimoodi lähedast inimeste formaadis, et sa Silvi Eilat räägiksid meile, et kui raske on sellise mehega koos elada olnud. Raskustest ma ei oska küll midagi teile pajatada. Jaan igal juhul oli imemees, fenomen, nagu öeldi, ja tema oma tegemisi tegigi kogu oma elu. Ta oli tark mees. Kus ta selle tarkuse võttis? Andis taeva isa või oli tal ta olemas enne, juba veel, ma ei tea. Aga igal juhul tema kõigepealt kiindus raamatutesse ja lugemisse. Seda olete te võib-olla lugenud juba ja isegi kuulnud. Ta kiindus lugemisse enne, kui ta lugeda oskas. Kodus oli vanaema ja tema väljas ei käinud, ta oli nii palju vana. Ja siis Jaan palus ette lugeda. No, ütleb, et mina ei saanud seda lugemist kuidagi kätte. Õde oli 2 aastat peaaegu noorem. Tema luges ja mina ei saanud lugeda. Ja pidi vanaema seda tegema. Kui vanaema ära tüdines, siis ütles, et mul silmad kipüütavad, ma ei saa enam lugeda, siis Jaanil poisikesel oli taskus komme. Pani selle vanaemale pihku ja vanaema luges jälle edasi. Nii oli tema kiindumus raamatutesse ja lugemisse eluaegne. Ta ei lugenud mitte ainult seda, mis oli, ütleme, loodus või eriala. Ta luges väga palju. Võiks ütelda, noh, kõike. Ja tal oli ka imeline mälu, mis sünteesis selle loetu ühtseks. Seda ma olen aru saanud, ei ole enamikel inimestel. Ta teab ühte ja teist, aga ta ei suuda seostada. Temal oli see kõik peas, kuidagi seostunult. Eks teine asi oli kindlasti kool. Seal oli tal 2 õpetajat, kes teda eriti innustasid ja keda ta austas elu lõpuni. Need olid kirjandus. Eesti keel ja kirjandusõpetaja ja loodusõpetaja Türi keskkoolist. Nüüd no siin on juba nii palju tema kohta ilusti öeldud ja tema kohta on rohkem veel öeldud. Keegi ei ole suutnud
tegelikult Jaani kokku võtta veel. Kõik temast kirjutatu on siiski üks külg või teine külg, aga vaat see tervik puudub tegelikult ja seda ei ole kerge teha. Ega mina seda ka teile siin teha vist kindlasti ei suuda. Temal oli eriline innustamise võime. Ja mitte ainult innustamise, vaid ka kaasa tõmbamise, veenmise, võib-olla on veel paremaid sõnu siin vaja, võime. Niisugusi, ja selle tõttu ta tuli välja olukordadest, mis tundusid lootusetud. No, kas või niisugune asi, et teha selgeks, et ikka tuleks teha rahvuspark, kus oli see sõna rahvus, mitte nõukogude ja rahvas. Ja teha see selgeks ka Moskva meestele, kes seda kohe kudagi ei uskunud. No see oli ka ime küll. Ja niisugused imesid tegi ta päris palju. Nüüd raskused ikka, jah. Ei, aga kuidas ta omavahel tuttavaks? Tuttavaks? Ei, see on... Ma ütlen kõvasti. Ma ütlen läbi mikrofoni lihtsalt, et klienti küsimus on lihtne, et minu teada naised võtavad mehi, mitte mehi naisi. Kuidas te Jaani kätte saite? No vaat, mina küll pole elu sees meeste võtti olnud. Tema peale lõpetamist läks tööle Zooloogia Botaanika Instituuti ja oli siis seal looduskaitsekomisjoni teadussekretär plus instituudi teadussekretär. Mina olin veel üliõpilane, aga minul oli nagu planeeritud ka tööle jäämine botaanika kateedrise ülikoolis, aga seda ei olnud alati kohe võimalik teha. Ja Zooloogia Botaanika Instituudis vabanes üks laborandi koht, see oli alati väga oodatud asi, kui niisugune koht vabaneb. Ja siis ütles minule no juhendaja, et sa pead kindlasti nüüd sinna minema, pärast siis tuled siia meile tagasi. No mina siis nii sinna läksin ja nii ma siis seda Jaani seal nägin ka. No... Ega ta oli niisugune paras vibalik ja siuke, ega ta ei olnud sugugi mitte mingisugune kaunis noore härra. Aga ta oli võluv. Ja vaat nii mina siis tuttavaks saingi temaga. Vaat. Teeme niimoodi, et ma pärast küsin edasi, aga ma annan praegu Vaike Hangule mikrofoni üle. Sina olid seal samas Zooloogia Botaanika Instituudis, noh, heilati ka ühest toast tegutsesti kogu aeg. Ja siin niisugune, et olude ja ajas sunnil pean mina oma jutuga minema hoopis kaugesse minevikku. Kui möödunud sajandi keskpaika, see oli 1957, Silvi, sina tulid hiljem sinna. Tulid hiljem. Ja looduskaitsekomisjon oli asutatud 1955. aastal. Minu teada kutsus Eilart Jaani Zooloogia Botaanika Instituuti Erik Kumari. Ja Jaan jäi siis looduskaitsekomisjoni teaduslikult sekretäriks kuni 1965. aastani. Ei, see kiirus ja see töö, mis ta ette võttis, see oli kohutav. Ainult kirjutas ja ilmusid asjad. Üks suurem töö, mis
mis kõigepealt looduskaitsekomisjoni nime all ilmus, oli Eesti kaunis loodus, mis oli tollal nii suur sündmus, et kui see 57 ilmus. Ma kirjutasin siia välja mõned peatükid, need, kus Jaan on osaline olnud ja kus Jaan teinud on siin tohutu suur osa. Võib ringi lasta need meelde tuletuseks. Kuigi me kõik oleme nii Jaaniga tuttavad siin kui ka nende raamatutega, aga ikkagi väike meeldetuletus. Siis pani ta käima ju looduskaitsepäeva. Juhuslikult on siin tema koostatud esimese looduskaitsepäeva niisugune põhimõtted, kavad või ka lasta ringi käia. Teine asi, mis kohe siis ka läheduses ilmus, oli looduskaitse teatmik. Siin on Eilart Jaanil jälle suur osa meelde tuletuseks. Rääkimata sellest paksust teatmikust, mida veel täna päeval on näha laudadel, töölaudadel, on see looduskaitse, kus on Eilartil ja Endel Varepil väga suur osa. Aga Jaanil jätkus seda jõudu igale poole. Üks väga ilus asi, mis ta on teinud, on Johannes Piiperi pilti ja hääle Eesti loodusest andis ta uuesti välja. See on suur töö, kommenteeritud kõik tema poolt ja väga ilus asi. Muidugi oli see algaastatel üks tähtis sündmus Eesti looduskaitse seaduse vastuvõtmine, kus professor Varep olude sunnil oli seda seal ette kandmas seda, kuna Kumari ei saanud, Kumari pidi sinna minema tegelikult, aga ei saanud, sest üks Hiina teadlane tuli Tartusse Zooloogia Botaanika Instituuti külla ja oli kinnitatud vastuvõtjaks Kumari ja seda ei olnud võimalik muuta. Professor Varep oli parasjagu üliõpilastega välitööl ja siis tuli Endel Ang läks, asendas Varepit üliõpilaste praktikumis ja Varep läks siis Tallinnas seda tööd tegema. Ka Jaan Eilart oli seal selle vastuvõtmise juures. Siin on Varepi kiri, mida ta kirjutab peale seda, kui see looduskaitse seadus vastu võeti. Siin on veel mõned noorusaja pildid näha, kus Jaan on veel õige noorukene. Töö oli ja väga kiire, et laua peal ikka mitu käsikirja korraga pooleli. Eriti ajalehed olid hädas, ei saanud kätte. Pidi tegema tänaseks, aga ajalehel on niisugune värk, et peab homme tulema. Ja siis oli tal seda rabamist nendega külluses, aga ta oskas nagu kõiki asju võttis, nagu mingi magnet tõmbas igasuguseid sündmusi enda sisse. Ja siis oli ta vahest hädas nendega, et ta ei suutnud neid kõiki asju kella ajaks ja tähtpäevaks ära teha. Kumariga olid nad täiesti vastandid selles suhtes oma töösse suhtumise suhtes või oma arvestusega, kui palju ta jõuab täpselt teha. Kumari oli niisugune, et enne tähtaega kõik valmis, enne tähtaega valmis. Aga Jaanil said valmis küll, aga pärast tähtaega, peale tähtaega said valmis. Aga ometi nad ilmusid, ega siis muidu Jaani bibliograafias ei oleks 1200 vist on või natuke ülegi vist 1200. Nii et tohutu töö. Ja kiiruga laua peal seal ikka mitmed asjad poolel ja ükskord oli niisugune lugu, et komandeeringust tulles, nagu ikka tuli täita komandeeringu aruanne ja seal piletid ja mis sinna kõik juurde käisid. Ja Jaan oli kirjutanud komandeeringu aruandel lõppu, tervitades teie Jaan Eilart.
ja raamatupidaja Erda Käärik käis sellega, siis ütles, kujutage ette, noor mees kirjutab mulle, et tervitab teie Jaan Eilart. Me siis jutustasime talle, et ei ole midagi, et Jaanil oli mitu kirja laua peal, et see tervitus pidi minema mõne pruudile hoopis tükkis. Aga läks meie raamatupidamisele. Vaat niisuguseid toredaid lugusid. Keegi oli toonud, Jaan oli ära, aga keegi oli toonud talle sinna kaks Viinamäe tegu. Ja need Viinamäe teod olid siis pandud botanisiiri sisse sinna ootama, aga Jaan oli ära. Ja need hakkasid seal kobistama kangesti, juba mitu päeva kobistasid, aga Jaan ikka ei olnud. Siis me mõtlesime, mis me teeme nendega. Et aga kui rikastaks õige Tartu faunat ja viisin õige Toome mäele need kaks tükki sealt need ära. Aga Jaan tuli ise tagasi alles 3 päeva pärast ja ütles, et väga hea, et lahti lasite. Nii et niisugesi lugusid oli ja mis, muidugi selle, et Jaan oli väga vastu tulelik ja abi valmis ja aita ükskõik mis olekus. Näiteks meil oli niisugune lugu, et oli, see oli 1976, kui Austraaliast oli mulle venna tütar külas. See oli veel aeg, kui sai sõita ainult juhendaja juuresolekul, tuli Tartusse 9 päevaks ikka, aga juhtusid niisugused viisakas saatja, et saatja läks ära ja kella ajaga lepiti kokku. Kui see lapsukene hakkas ära minema, see oli niisugune kiire viimane päev, kiire, aga peaks midagi niisugest meelde jäävamat asja veel lõpetuseks tegema. Äkki tuli mõte, et kui istutaks õige, ta elas Tallinnas Nõmme lõe juures, istutaks õige kaks või paar õunapuud. Kuskilt ei olnud õunapuistikud sel momentil võtta ja rääkisime Jaanile ja Jaan muretses paari tunni jooksul kaks ilusat õunapuistakud istnud. Nad on nüüd väga ilusad, suured täis kasvavad puud. Üks on sibul ja teine on valgeklaar. Nii et niisugune abi valmis igas momentis ja igal olekul. Ja muidugi kõik siin mäletavad ja teavad, kui suur tung oli Jaani ekskursioonidele. Ikka kõik ei mahtunud sinna ekskursioonidele ära. Ja veel ta jõudis Tartu linna keskraamatukogu. Ma ei tea, mis ta nimi tollal oli. Tal oli üks imelik nimi. Koogol oli muidugi. Jaan oli seal juhtiv töötaja, ta oli ala lõpmata, seal olid koosolekud ja ei mahtu kirjandusõhtu otsa, siis tal oli neid raamatuid pakkis omal seal sisse, mida kaasa võtta ja seal olid ka ruumid, see ruum oli nii täis, ma olen ka ükskord seal käinud, see oli puu püsti rahvast täis. Ei, see oli tohut, mina ei tea, kus see energia tuli, siis noorte looduses sõpradega, mis seal Lillemäel, mis selle nimi oli tollal? Loodusmaja vist oli ja seal oli ta ju täitsa töötas. Ja nii, et kust, mis nõjaväel kõik see värk oli, seda ei oska kokku arvata, aga siin on veel mõned noorusaja pildid võib lasta ringi. Et see energia, nii nagu siin täna on imestatakse, kust see energia tuli, aga ometi jõudis. Seal samas jõudsid nad professor Varepiga kahekesi teatud kella ajal ikka sealt mäest alla minna ja siis ülikooli kohvikusse minna ja seal siis oli kohvi ja midagi muud käis ka sinna kohvi sisse, nii et aega jätkus igale poole. Nii et neid meenutusi, aga see töövõime, see oli ikka
aga näiteks professor Varepil käis ekskursioonidel niisugune väike paberilipik taskusse, kus olid mõned aastaarvud, mis tal seal peal olid, neid oli nüüd arhiivis ka näha, niisuguseid lipikuid, kus tal siis on. Aga Jaanil küll vist niisugust asja ei olnud, aga laua peal, ta töö laua peal, kui ta hakkas minema, siis olid tal seal lipikud olid reas küll. Lipikud olid reas ja oli ka siis kirjutatud juurde ikka, nii et mingisugused niisugused väiksed asjad olid kadalika seal laua peal reas. Ma mäletan seal neid asju vaadates. Aga jah, jõudis igale poole. Näiteks oli minek, oli Herbert Viidingul oli üks sünnipäev ja pidime sinna kõik sünnipäevale minema. Meie olime juba hakkamas tordiga, hakkasime ja ootasime seal nurga peal, Vanemuise nurga peal, Viiding elas seal samas. Eilart tuleb suure jooksuga ja rabas tordi seal kellegi käest. Tordi pael läks katki ja tord kukkus maha. Aga ta kukkus nii ilusti ja nii õige nurga all, et kui ta natuke kokku läks, aga viltu ei olnud midagi läinud. Nii et igat moodi need asjad on olnud imetlusväärne, just see töövõime ja see kirjutamise võime, mida me siis nüüd lugeda kõik saame. Ja küll on üks tore lugu see, et see bibliograafia ilmus õigel ajal, ilmus täielikult, et seal ei tohiks puudujääke olla või oled sa leidnud ka puudujääke Silvisel, et kõik asjad ei ole kirjas. Ega ma ei ole otsinud ka, ega ei olegi enam kuskilt vist otsida. Ma usun, et ta on üsna täiuslik. No, olla niisugused kuskil mujal avaldatud asjad, jaa, mida endal ei ole. No just, jah, siis need on siis välja jäänud. Esimene, seda on nii kangesti rõhutatud, aga näe, kogemata on ära ununenud. Ja selle seadusega oli muidugi nii, see oli esialgselt oli ta, aga selle korrigeerimisega, et ta läbi saaks kuidagi pidi minna. Sellega oli väga suurt tegemisi, need Kumari, Varepi, Eilart, Maasin, kõik olid sellega seotud ja kõik lihvisid seda sõnastust. Et ometi saaks selle värgi vastu võtta, see ei olnud kerge töö sugugi. Nii, siin seoses jah, tekib väike muid mõte oli lihtsalt, et kui looduskaitse seadus oli esimene, see, mis see Nõukogude Liidus vastu võeti, aga looduskaitse selts oli enne kõigis liiduvabart välja vist Eesti ja Turkmeenia, nagu ma mõeletan ja neil, et mul ütles, aga kõik need igal pool mujal olid hoopis teistsugused seltsid, nii et see, et Eestis looduskaitse selts sai kultuuriseltsiks ja omas sellised nii-öelda sellist mõju ühiskonnas Eesti rahvale ja no sellest ma arvan, võiksid kõik rahva tunnistada. Aga nüüd küll, et lähme edasi. Ma mäletan, kui ma olin 80. seltsis tööl, siis oli Rein Ahas oli veel koolipoiss, ei olnud veel keskkooligi jõudnud, aga õpilaste teadusühingus oli sina ja teine, kes ma mäletan, see oli praegu Õhtulehe peatoimetaja Väino Koolberg, te juba kirjutasite. Et siis sa Eilati juhendamisel tegid juba töid ja sina siis räägi, kuidas Eilat oli õpetajana. Nii igal kool, nii algus noorest pärast kui ka, kuni, nii, kogu aeg. Aitäh, austatud Silvi ja kõik teised Jaani lähedased, et mina olen jah olnud ka Jaani ja Silvi ja perekondlikult ammu seotud
ja ka õpilaste teaduslikus ühingus oli Jaan minu juhendaja, kus me jõudsime koos ühise tööga ka laureaadi medalini välja. Ja hiljemgi ülikoolis oli Jaani algatus siis minu uurimistöödeks ja õpinguteks väga oluline. Ja kui me nüüd vaatame täna selle pilguga tagasi, et sellest hästi palju arutatakse, et mis on see maailm täna ja mis oli siis, kui Jaan tegutses väga aktiivselt ka Tartu Ülikooli geograafia osakonnas ja algatas ja tegi palju uuringuid, luges loenguid ja oli väga innustav, siis võib välja tuua kaks asja, mis Jaan visionäärina või tegelikult äärmiselt hea ettenägemisoskusega suutis ära näha ja palju aastaid ette mõelda. Et seda visiooni võimekust ja oskust asju kokku panna ja nende alusel näha, mis hakkab juhtuma, on täna siin juba rõhutatud. Aga esimene asi oli see kaasaegne inimgeograafia kui humanitaarteadus. Et tegelikult tol ajal, eriti veel Nõukogude Liidus, ei räägitud üldse, et geograafiat saaks teha, maastiku inimest ja loodus saaks uurida humanitaarteaduste meetoditega. Ja tegelikult tol ajal meie ruumis ei olnud isegi niisuguseid diskursuseid või traditsioone, et niisuguseid käsitlusi teha, aga tema oma inimese ja looduse ja maastiku sünteesiga tegelikult tegi kõike seda ja nüüd mitukümmend aastat hiljem tegelikult me näeme, et see on ka maailmas geograafia teaduses ühe juhtiva teadusharuna on tegelikult väga tugev ja kui me vaatame meetodeid ja lähenemisi, siis tegelikult see oskus näha inimkultuuri sellise humanitaari pilguga ja sünteesida seda ja seda aru saada, see oli tal olemas ja seda paljud koolkonnad täna õpivad. Ja teine oluline asi, mida ta samuti algatas, oli maastiku ekoloogia. Et tol ajal täpselt samuti, et terviklikult maastiku aineringed seostada inimtegevuse keemia looduslike tsüklitega, seda ka tol ajal vähemalt Nõukogude Liidus tehti üksikute kitsaste valdkondade kaupa ja keegi ei osanud ka seda ette näha. Ja kui me vaatame tänapäeval, siis on see jällegi seoses suurte muutustega, mis maa peal on toimunud, on see muutunud üheks enim tsiteeritud ja väga kiiresti arenevaks teadusharuks, nii et Jaani üks parimaid õpilasi, professor Ülo Mander, palus kõiki tervitada, tema ei saanud siia tulla sellepärast, et ta ehitab praegust üles Prantsusmaal ühe riikliku instituudi maastikuekoloogia laborit, on juba olnud seal pool aastat tööl. Ja see suund on kiiresti, seal on suured rahad, Tartu Ülikoolis on niisugused laborid ja statsionaarid, millest keegi ei oska unistadagi. Kuidas siis Jaan oskas seda kõike ette näha 30 või 40 aastat, isegi kui me vaatame neid algeid? Et ma arvan, et need teemad on ka siit täna tegelikult läbi käinud. Et esimene asi oli tema suur lugemus tegelikult ja vähemalt mulle endale tundub niimoodi, et tegelikult ta oli töötanud juba ilmselt varases nooruses läbi suure hulga kirjandust, mis oli ilmunud Eesti ajal. Et Eesti ajal sarnaselt nüüd viimase paarikümne aastaga ilmus ka tohutult palju tõlke ja kommentaaridega raamatuid, et eesti keeles ilmus väga huvitavat materjali. Ja Jaan oli neid kõiki asju lugenud ja tegelikult, kui ma nüüd hakkan hiljem järgi mõtlema, et kuidas ta rääkis maastikuekoloogiast või kuidas ta rääkis sellest kaasaegsest kultuurigeograafiast, siis tegelikult oli ta lugenud mingi 22. aasta Graane kirjutisi sellest, kuidas Prantsuse koolkond käsitles maastiku läbi inimese, kusagilt oli ta lugenud vene teoreetikute töid ja kuidagi tegelikult siis 70. ja 80. kõik see loetu sai mingiks pildiks tema silme ees, et ta nägi nagu suutis seda sünteesida. Ja ma alati tudengitele ütlen, et kui teil vähegi aega on, siis ülikooli ajal ja lugege, et küll te pärast näete, et kas teil on see meeles või ei ole, aga Jaanil oli see meeles ja see oli see tema teine
fenomenaalne omadus, et tal oli väga hea mälu, et ta tõesti seda, mis ta oli ka kunagi koolipõlves lugenud, mäletas neid allikaid, neid teemasid, ja siis see oli see ilmselt see võibolla osaliselt seletatav eeldus, kuidas ta sai selle pildi kokku panna. Ja teine selline huvitav asi, mis ka täna on juba korduvalt mainitud, oli see, et ta tõesti oli, et need on need suured õpetajad, kes tegelikult suudavad innustada õpilasi nii, et need ise õpivad. Et väga lihtne on õpetada anda ette ja sundida või siis luua olukord, kus õpilane peab õppima. Aga tema oli seda moodi õpilane, et nii ülikoolis oma loenguid pidades särava isiksuse ja väga hea kõnelejana, kui ka väljaspool ülikooli, et ta suutis inimesi innustada ja need õppisid ise. Ja nii, et võiks öelda, et selles tema panuses, et täna on Eestimaa niisugune ja et Eesti kultuurielu ja ka teadusilm on niisugune, oli kindlasti sellel fenomenaalsel omadusel, et ta suutis suure õpetajana paljud inimesed panna tegutsema ja ise õppima. Ja need, kes ise õppivad ja tahavad selle innustusega teada saada, need ka tihti lugu jõuavad kaugemale. Aitäh! Ja aitäh, Rein Ahasele! Nüüd ma mõtlen, et enne kui ma annan Kalev Sepale, kes räägib Jaan Eilatist kui IUCN Ida-Euroopa komitee presidendist, et selles suhtes küll, et nüüd tuleb, Kalev räägib sellest mõjust, et kuidas ikkagi, ütleme, need Tallinna deklaratsiooni ideed, mis, ütleme, Eilati peas olid nii loomulikud, aga mõjutasid näiteks Nassep Dayanit, kes oli aastal 1983 siin selle IUCN peakorteri poolt sümpoosionil, et Dayani ütles, et teeme su 50. sünnipäevaks ühe deklaratsiooni. Eilatel käis kõik ju täpselt aastate järgi, et kui ta sai 25-seks, sündis looduskaitsering, kui 33 nii-öelda Kristusega asutati looduskaitseselts, 50 Tallinna deklaratsioon ja nii edasi. Nii, aga ole hea, Kalev. Nii, aitäh. Et mind on Jaaniga ühendanud kaks valdkonda. Üks on see sama rahvusvaheline looduskaitseliit, kus Jaan aastakümneid tegutses. Ja te kõik teate, et väga paljud Jaani artiklid lõppesid tiitliga IUCN Ida-Euroopa president. Ja teine valdkond, mis meid seob, on see, et Jaan luges aastakümneid Tartu Ülikoolis looduskaitset ja minul oli võimalus looduskaitset õpetada 10 aastat 90. aastatel. Et ei ühes ega teises valdkonnas ma ei pea ennast Jaani mantli pärijaks, lihtsalt see mantel on liiga suur. Et Jaani tegemised olid tunduvalt väljapaistvad ja võimsamad. Ja üks ajend, mis ma tahtsin täna just rääkida IUCN-ist, oli see, et nuke valdkond, mida me ei ole päris lõpul nagu uurinud, et millise jälje Jaan jättis IUCN-i ajaloo kroonikatesse, et kui Taavi Paetegi Eesti loodusartiklist helistas mulle, küsis, et kuule, et kes see Jaan ikka oli seal IUCN-is ja noh, ma ütlesin, et rahvaletse laus, et oli Ida-komitee president ja rohkem ma Taavile midagi ütlen, sest ma olen nagu väga uurinud, aga see asja hakkas nagu mind kripeldama ja nüüd ma olen natuke rohkem kodutööd teinud ja püüan selle võla ja teadmatuse täna likvideerida. Aga kõigepealt sellest, et esmakohtume Jaaniga, et Jaan innustas, ta rääkis sugestiivselt, et paljud asjad, mis ta loengus rääkis, need nagu ise eneslikult salvestasid sinu kõva kettal ja need meenusid sulle aastakümned hiljem ja meenutasid, et seda rääkis mulle Jaan, et mul endal on 2 või 3 korda olen nagu taban sellest,
et ühel korral , kui ma lugesin parda ajakirja lennukis , see oli kirjutatud Valsveini pojapojast , siis ma meenutasin , et jaa , Valsveinis rääkis mulle Jaan Eldart , et see oli see mees , kes õppis Tartu Ülikoolis ja rajas looduskaitseala Askania Novas . ja samamoodi , kui ma olin Mongoolias Ustanai rahvuspargis , kus on Przewalski hobuste reservaat , jälle meenusin , et Jaan rääkis meile Przewalski hobustest ja nende kaitste vajadustest . aga esmakohtumine Jaaniga , ma kohtusin teda ka varem , aga tema niisugune suurepärane ettekanne oli aastal 1981, kui ta tuli IUCN-i järjekordselt peaassambleelt ja Christchurchist ja jagas oma muljed siis Vanemuise 46. auditooriumis 327. ja üks niisugune põnevam asi , mis ta rääkis , oli see , et mis talle kõige rohkem meelde jäi , oli maooride ninatervitus ja ta oli väga uhke selle üle , et teised ametnikud Nõukogude Liidu ametlikust delegatsioonist , keegi ei julgenud neid paljaste rindadega mauritaari tervitada , aga temale see ustalt meeldis , et neid tervitada . ja ta oli selle üle väga uhke . Ta rääkis ka mauride sõjatantsust , et seda ma ei oska öelda , kas ta nüüd seda ta ei jäljendanud , aga siin pildi peal siis jah , Václav Havel tervitab ühte mauritaari ja samasugune pilt oli ka Jaanist . Et teisi Nõukogude Liidu ametliku delegatsiooni inimesi oli kõvasti instrueeritud , see oli tegelikult väga keerukas aeg rahvusvahelises poliitikas , oli aasta 81 , Moskva olümpiamänge oli boikoteeritud ja tegelikult 81. aastal tahtis Lõuna-Korea astuda IUCN-i liikmeks ja selle vastu pidi muidugi Nõukogude Liit protesteerima , et nad olid kõik konsuli juurde vaevale kutsutud ja nad olid instrueeritud ja pidid hästi käituma . Nii et see oli esmakohtumine ka läbi IUCN-i . Et kokku siis Jaan tegelikult osales 6 IUCN-i peaassambleel esmakordsel aastal 1969 New Delhis ja siis kuni aastani 1984 need IUCN-i peaassambleed toimusid ikka 3 aasta tagant ja ta oli siis alati Nõukogude Liidu põllumajandusministeeriumi delegatsiooni liige . Ja ääretult tänuväärne on see , et ta kõikides nendes peaassambleedes ka pärast rikkalikult kirjutas , et ainuke erand , millest ma ei leidnud ühtegi artiklit , oli siis Ashabad , see oli üks Nõukogude Liit , et seda seal polnud huvitav kirjutada , aga kõikidest teistest on kas siis ülikoolilehes edasis Eesti Looduses on ilmunud väga põhjalikud artiklid ja tegelikult ääretult huvitav on nagu vaadata seda , et kuidas looduskaitse mõte on arenenud , et seesama see Christchurch oli tegelikult oli ääretult tähtis kogunemine ja see esmakordselt hakati rääkima elurikkusest , elurikkuse kaitsevajadusest ja tegelikult Jaan oli juba 10 aastat varem oma Eesti artiklites räägitud , kui tähtis on maastiku mitmekesisus , kui tähtis on elurikkus . Ja kunagi ma küsisin tudengite käest , et mida ühendab , kuidas on seotud Jaan Eldart ja Angela Merkel , ja siis tegelikult neid ühendabki elurikkus , et Jaan rääkis elurikkusest 70. aastatel 81 Christchurchis öeldi see välja , et seda on vaja kaitsta ja aastal 2008, kui oli G7 kogunemine , siis ka need suurte riikide pead rääkisid elurikkusest , et ühiskond on väga aeglase arenguga . Et sellised jah , toredaid ajalehe ülevaateid võib lugeda kõikidest kongressidest ja ma tegin lihtsalt väikse väljavõtte sellest esimesest Jaani osalemisest New Delhist ja kui vaadata siis , noh , mis oli siis tolle aja maastiku märksõnad või ütleme , looduskaitse märksõnad , siis me vaatamegi , et me rääkisime ka 40 aastat tagasi maastiku planeerimisest , looduskaitsealas kasvatustööst , vetekaitse ja nii edasi , et nad väga aktuaalsed teemad . Ja sealsamas Christchurchist veel oli tegelikult veel üks hästi oluline teema , mis algatati , oli Antarktika kaitse vajadust rõhutati ja seal rääkis ka Jaan Eldart kaasa ja ta rääkis seal Bellinghausenist . Et need on kõik väga hästi dateeritud , et nendest osavõtjatest on olemas nimekirjad , see on sama New Delhi osavõtja nimekiri , siin on siis ära toodud delegatsiooni nimed , Minister of Agriculture , ja siin me leiamegi siis Jaan Eldarti , ulitsa Tatari 15 Tallinn ühe N-iga , nagu ikka , eks ole , ja Estonik SSR oli siis tema ametlik tiitel seal . Ja samasugused kirju on ka järgnevate peaassambleedel .
nüüd kahe sõnaga tähendab, et nüüd kui me jõuame see teema juurde, hariduskomitee ja president, siis et öelda kahe sõnaga Ajussenist, siis see on siis selline suurim looduskaitseorganisatsioon, millel on kolm sammast, on sekretariaat, kus on umbes tuhatkond inimest, on liikmed, on siis liikmed riigid, 92 riiki on ametlikud liikmed ja 124 riiki on siis riikliku ameti institutsiooni kaudu liikmed ja nüüd sille 900 valitsusvälise organisatsiooni tänasel päeval. Ja kõige olulisem struktuuriüksus on muidugi liikmed, aga kui me räägime nagu uutest teadmistest, siis teaduskomissioonid. Ja tegelikult kogu maailm jagatud 8 regioonist ja nõukokku siis igas regioonis valitakse 3 nõukogu liiget ja lisaks on siis 6 teadusnõukogu liiget on seal nõukogus olemas. Ja kõik need teaduskomissioonid võivad siis tegelikult moodustada regionaalseid komiteesid. Et Eesti, see on veel tegelikult see külma sõja joon, et me oleme jätkuvalt nagu Ida-Euroopa ja Põhja-Aasia regioonis, et tegelikult Euroopa Liit nüüd läheb 2, et see on nagu see külma sõja joon on ikka veel seal kaardi peal olemas. Ja need on siis need 6 teaduskomissiooni ja haridus või haridusteaduskomissioon on tegelikult siis kõige vanem Ajusseni komissioon ja on tegutseks siin, et lisaks on siis kaitsealade komissioon, liigikaitsekomissioon, ökosüsteemse kaitsekorralduse komissioon, siis keskkonnaõiguse komissioon, kus on tegelikult välja töötatud kõik need samad tänapäeva loodushoiu alustalad, rahvusvahelised konventsioonid ja siis komissioon ökosüsteemse kaitse ja sotsiaalpoliitika valdkonnas. Ja siin lihtsalt mulle ära toon mõned niisugused lipulaevad, mis ta Ajussen on välja töötanud, me kõik teame punasraamatut, me teame kaitsealade, kaitsekategooriaid ja loomulikult kõiki neid konventsioone, mis on ka valminud Ajusseni kaastöös. Nüüd lähemalt siis läheme teema juurde, hariduskomissioon. Et ta on siis kõige vanem komissioon ja ma arvan, et üks väga oluline inimene Jaaniga seotud on see sama Šaposnikov, kes oli selle komissiooni juht, president 18 aastat, et ma arvan, et tundes teda päris hästi, Jaan tundis ta hästi, siis seal kaudu ta sinna Ajusseni maailmaga sisenes. Ja 1967 siis tegelikult loodi see Ida-Euroopa komitee. See oli esimene komitee, esimene pikendus Ajussenil, mis siis tekkis teispoole rauset eesriigete. Ja Jaan oli siis selle Ida-Euroopa komitee president. Siis on jällegi kirjanduses väga vastatlik andmeid, et kas 1982 kui 1990 ja mõnes kohas öeldakse 1978, et siin ma jäängi teile, ma arvan, et 1982 on õige. Et samamoodi tegelikult on nende peaassambleede arvudega, et kui ma need artiklid lugesin, et siin oli nagu alguses, et tuli tagasi esimeselt, tuli tagasi teiselt, tuli tagasi kolmandat peaassambleelt ja siis kui tuli tagasi Asabadis järg oli tulnud üks nagu juurde, et kui tuli Madridist tagasi öelda, et on 7 assambleel osa võtnud, aga tegelikult on vahepeal 6 tükki toimunud, et ikka 6 peaks olema õige, et see arv vajab nagu täpsustamist. Ja loomulikult looduskaitse 60-70 aastat oli valgemehe tegevus, eelkõige ingliskeelt kõneleva valgemehe tegevus ja kui vaadata nagu selle komissiooni liikmeskonda, siis tegelikult näete, et üle poole nendest on kõik Euroopast pärit. Et ma hakkas siis nagu jälgi ajama, et kuidas Jaani on kajastatud Ajusseni ajale ürikutest ja esimene raamat, mida siis nõukogu liikmed alati pead lugema, see on siis välja antud Ajusseni 50. aastapäevaks on see The Green Web, mis on siis Ajusseni ajalugu esimese 50 aasta jooksul ja minu suur pettumus on see, et ma leinud Jaan Eilarti nime sealt. Et ma mõtlesin, et Jaan Eilart ja Ajussen on meiega võrdsed ja kuidas siis seal ajaloos nagu kajastatud ei ole. Aga tegelikult ma sain nagu pärast selle asjale nagu pihta või mulle räägiti, et see on selle Martin Holgate'i poolt kirjutatud on ameeriklane, see oli ääretud Ameerikakeskne raamat, et kõik, mis nagu välja pole Ameerikat on sündmus, on ääretud vähe kajastatud. Et ja nad enamasti siis räägivad nagu suures poliitikast ja siis, mis on seostub Ameerikaga. Nüüd aastal 2000,
2011 andis sama Haridus-Teaduskomitee välja raamatu nende oma komisjoni ajaloost, Fritz Hasenbeck. Ja siit me leiame hoopis huvitamad faktid. See raamat on tegelikult 40-50 lehekülge koos lisadega ja need on siis jagatud nagu dekaadideks, see ülevaade. Ja loomulikult kõige rohkem siis Jaaniga seotud tegevusi on kajastatud seal 80-tel aastatel. Esimene väga oluline sündmus oli see, et aastat 1984 moodustati siis Ida-Euroopa ja Lääne-Euroopa ühiskomitee ja see siis toimus siis Helsingis Espoos. Ja huvitav on just see, et selle ajal oli siis selle hariduskomitee juht president oli Alba S. Ja aseesimees oli tänane peadirektor Julie Martin Lefebvre. Ja selle eraldi viitena on siis nagu ära toodud, et kes olid need inimesed, kes eriti aktiivselt tegelikult osalesid selle ühiskomitee loomisel. Ja siin me leiamegi siis Jan Žirovski nime, ma arvan, paljud teist teavad seda Tšehhoslovakkia teadlast Jaan Eilart, et praktiliselt kaks inimest ainult Ida-Euroopast, et nemad olid nagu selle kõige olulisemate tegijad. Teine hästi huvitav asja on, et enne kui minna kuulustan seina juurde, et kui me vaatame eelmise aasta IUCN-i tippjuhtkonda, president Ashok Kostlat, Julia Martin Lefebvre, siis mõlematega on Jaan kokku puutunud. No, Julia rääkis mulle pikalt sellest kohtumisest, selle komitee moodustamisest Espoost ja ta mäletas ka Jaani ja Jan Žirovskit. Ja samamoodi Ashok Kosta, kes oli president 2008-2012, kes on ka Rooma klubi president. Tema oli see aeg IUCN-i nõukogu liige ja tema ütles, et ta mäletab neid nõukogu delegatsiooni liikmeid ja ta meenutas ka Jaani. Ja samuti siis, kui võtta neli asepresidenti, siis kaks neist, Ras Mittemeier ja ka mina, oleme Jaaniga seotud, nii et kaks kolmandikku IUCN-i tippjuhtkonnas 30 aastat hiljem on ka Jaaniga on seotud. Ja ma panin pilde siin, et see sama Ida- ja Lääne-Euroopa komitee veel kohtus kahel korral, Tšehhoslovakkias ja Norras, see sama pilt raamatust, et ma ei tea, kas Jaan, vähemalt ei ole kirjutanud nendest üritutest, aga võib-olla kuskil siin saalis või mägedes Jaan ringi käis. See pilt on tehtud Norrast aastast 1988. Ja sama raamat siis tegelikult toob välja iga kümnendi komissioni tippsündmused. Ja kui me võtame selle aastat 1980-1989, sealt on välja valitud siis sadade ürituste osas viis üritus, siis tegelikult näete, et nad on kõik seotud Ida-Euroopa komiteega ja Jaaniga. Ja loomulikult me leiame siit ka selle sama Tallinna deklaratsiooni vastuvõtmine, mis oli selle komissioni tippüritus 80. aastatel, samuti siis mõned teised, aga kõikidel nende üritustel on siis Jaan ka osalenud ja siin sama Tallinna deklaratsiooni vastuvõtmine juunikuus 1983. Nii et see on väga veennev jälg. Ja komisjon valis endale kuulsuste seina kümnendite kaupa ja loomulikult ka siin loetelus on Jaani nimi ilusti ära toonud. Et vaheldamatult Jaan oli väga aktiivne Eestis ühel kuuendikul planeedil, aga ka väljaspoole seda suurt Nõukogude Liitu on ta jätnud ajaloosse sügava jälje. Ja kindlasti see oli ääretult huvitav aeg rahvusvahelises looduskaitses 78 aastat, mille Jaan just tegutses. Tegelikult tol ajal laoti alus kogu tänase päeva looduskaitsele ja siin kindlasti Jaani visionäärlikud mõtted aitasid kaasa, et ühel poolt Jaan tõi meile mõtted, aga tegelikult ma arvan, et väga palju andis ka IUCN-ile juurde oma kogemuste ja teadmiste alusel. Nii et suur aitäh Jaanile selle panuse eest IUCN-i. Aitäh!
pooleks on . pooleks on siis aeg veel , jah . ei me , ma igaks juhuks küsisin kella , et kui huvitav juttu kuulata , siis võib aega hakata niimoodi olema . See on küll , et mina olen näinud ka oma silmaga seda paberit , seda Tallinna deklaratsiooni paberit , see on no niimoodi mõne tunniga heljati käega käsikirjas kirjutatud , kõigepealt siis organiseeritud mitmesse keelde kvaliteet tõlkimine ja siis see ka kenasti siis 83. aastal alla kirjutatud . Ja selle ma ei kujuta ühtegi teist noh , maad ette , kus võib-olla natukene Soomet , aga ka seda ainult natukene , et looduse ja kunstid ja kultuur nii tihedalt on omavahel noh , kokku ühte seosesse üldistatud ja koos mängivad . nii et see on õige koht , kus see deklaratsioon sündis ja ma usun , et see mõju ja mõte , see on ka kohustus meile , et me neid samu asju edasi ajame . Nii et tegelikult meenutades Eilatit , mul tuleb ikka meelde see Karl-Martin Sinijärve ütlus , et pärand täis elu . selles mõttes , et need , see , millest me räägime , see on nii värske , et see tähendaks seda , et kui me siit noh , sööma lähme , siis arutame edasi ja kui me läheme edasi juba Viinistul , arutame samu asju edasi , jätkame vestlusringi , aga need , kui me samas vaimus edasi läheme , kuidas Eilat oma hiilgeaegadel asju ajas , aga leiame ühiselt noh , et üheskoos jõuame noh , ütleme kolmandiku sellest ära teha , siis me oleme ikka juba fenomenaalsed . aga läheme nüüd natukene teemaga edasi , ma mõtlen , et siin on ju täna saalis nii palju Jaan Eilati ka seotud inimesi , sõpru , tuttavaid , et võib-olla ma kutsun kedagi siia , et kes praegu tunneks , et praegusel hetkel tahaks nagu seda vestlusringi nagu jätkata . on keegi , kes tunneks , et ta tahaks just praegu sõna võtta ? väga hea , aga tule siis siia mikrofoni juurde . mälupilte Jaan Eilardist . esiteks , ma olen mulk ja mulk on uhke , aga teiseks ma esindan Mulgimaal oleva August Kitzbergi nimelist looduskaitseseltsi osakonda , siis selle nime jäädvustamine on vaat jällegi minu teada Eilardi käsimängus . nüüd esimene kohtumine on tõenäoliselt 1959. aastal , ma olin sellel ajal Halliste kooli õpetaja , bioloogia õpetaja ja Jaan Eilart kirjutas ühe artikli käbidest tammedel ja kuna minu tee kodust töökohta läks läbi metsa , kus olid tammesid , sealt ma siis neid nägin ja kohe saatsin teate sinna , et näed , niisugused asjad on olemas . Jaan Eilart palus kirjutada . umbes selle aja paiku , ma ütlen nii , sellel ajal oli Halliste koolis aktiivne naturalistide ringi tegevus . tollel ajal nimetati seda , sellest ajastust on ja Halliste koolist on välja kasvanud professor Anne Luik , keda siis valiti hiljuti Tartu aktiivsete naiste poolt säravamaks daamiks , noh nii möödaminnes , et oleks seoseid inimeste vahel . mina olen talle olnud ka teatud määral taganttõukajaks või innustajaks . ja nüüd see innustamine on üks suur teene Jaan Eilardil , ta oskas inimesi köita , innustada ja selles osas võiks öelda , et ta oli poliitik , heas mõttes poliitik , ta mõtles midagi välja , tal tekkisid visioonid ja ta suutis neid
läbi viia, kaasa arata palju inimesi. Vaat niisuguse looduskaitse seltsi asutamine, nagu oli Eestis, ei olnud mitte niisugune, nagu oli seal teistes riikides, vaid liiduvabariikides, kus oli seal nagu Venema botaanika seltsi osakonnad sisuliselt. Aga meil oli massi organisatsioon, kes suutis liigutada paigast mitte kive, vaid tegelikust. No näiteks see rahvuspargi loomine. Vaat siin on jällegi poliitik. Tal oli visioon, suutis süstida nendele inimestele ja leidis kilbiks Tõnuristi, Edgar Tõnuristi. Tähendab, mingi side pidi olema, mina ei tea, aga ma arvan, see side oli niisugune tihe, et Tõnurist oli selle eestvedajaks patrooniks, aga suures osas selle taga oli teine mees, nagu öeldakse, persoon number 2, Jaan Eilart. Ja paljudes ettevõtmistes ka Arnold Rüütel tagasihoidlikult ei toonud välja, et Arnold Rüütel tõsteti persooniks number 1 ja seal selja taga seisis Jaan Eilart persoon number 2. Ja tavaliselt see persoon number 2 tegutses, toimis, õhutas ja elu läks selles suunas, nagu need ilus sõna visionäärid nägid. Ja selle tõttu me oleme oma loodusega heas seisus. Ma ei oskaks seda muidu öelda, aga kui ma olen Pollist, Polli mõisniku järglased käisid, see oli veel nõukogude ajal, Pollis, ja me sõitsime nendega koos bussis. Ja seal oli üks Hasenblatt, baltisakslane, kes valdas väga hästi eesti keelt, ja ta ütles ühe sõna, et te ei kujuta ette, kui ilusad on teie metsad. Mina käisin seal bussiga seda metsa mööda kogu aeg ja ma ei saanud aru. Ta ütles, et tulge Saksamaale, siis näete, et meil metsad kustuvad, aga teil õilmitsevad. No vot, niisugune kõrvalt vaataja pilk on väga asjalik. Aga nüüd ma tahan ennast uhkustada ja ma leian, et ma ei oleks õige inimene. Kui ma ei ole vaja. Kui ma ei loeks mõne rea pontiline ja ponto sarmaatiline element Eesti flooras. Minu teada see Jaani jutu järgi oleks nagu olnud tema kandidaadi töö. Nüüd selles eas, kui ma praegu tunnetan, et ta ületab märgatavalt kandidaadi tööd. Kui tekkisid mingisugused tõrked ja ta oli siis ülikooli õppejõud, kes ei omanud kraadi. Ma olen kuulnud, et ka Rootsis on olnud professoreid, kes ei ole ülikoolist käinudki. Oot nii nüüd kurioos, mida on, on. Ja siin selles raamatus on nüüd üks pühendus. Mul on halb omadus võtta autoritelt pühendusi. Pühendan selle raamatu, mis on omaniku enda ostetud sõpruseks, mis on ostmatu. Ja vaat selle lause pärast ma leidsin olevat kohustuse meenutada nüüd ja praegu Jaan Eilartit. Jaan Eilarti tegevus on minule haaramatu. Me kuulsime Silvi Eilarti, minu kolleegi poolt ka tõdemust, et on niivõrd mitme tahuline, et on võib-olla haaramatu. Aga midagi on tähtsad, mida ma teile loen. Selle raamatu Jaan Eilarti autori juhendajaks oli üliõpilaspõlves akadeemik professor August Vaga, mitmete esialgsete raskuste tasandaja. Kui vaikselt, targu
ja sügavalt on sõnastatud. Temale tänu peab aga fikseerima ainult siin töölehekülgedel. Eriline tänuvõlg on autoril professor Karl Eifaldile, kes on olnud selle töö valmimise käigus pidevalt konsultantiks, kes viis autori flooraanalüüsi tähtsuse mõistmisele, kes õpetas taime, olgu see kuiv või kasvav, armastamagi. Vaat see tõdemus õpetaja oskust oma õpilasele viia selle teadmise, selle valdkonna armastamiseni, seda me siin juba täna kuulsime. Ja Jaan Ellarti oskus õpetajana on fantastiline. Mina olen tegelenud ka õpetamisega ja võin öelda, tema erilised omadused olid diktsioon, häälekõla, sisestav esitus ainest, metoodiliselt täpne paigutus ja ka ette nägelikus. Kes on käinud temaga ekskursioonidel, kus kolm bussiteist, oma sada üle selle inimese, kus need paigutati nagu nööri mööda. Ja kes mäletab neid sõnu, krapsakalt, krapsakalt, krapsakalt. Nii et kõike saab öelda niisuguse alltekstiga, et sa oled tema kõige parem sõber, tema kõige meeldivam vestluskaaslane ja tema kõige lähem inimene. Nii et vaid niisugune võlu on. Nüüd, kuna siin on ka president Rüütel, siis midagi ka temast, õigemini tema autost. Jaan Ellart käis seltsi osakondades sageli kahes osakonnas ühel päeval ja siis ta tuli autoga, musta Volgaga ja me teadsime, kellelt see pärineb. Ja mina küll ei ütleks, et Jaan Ellart kuskil hiljaks jäi. Vaat suurtel üritustel, kus oli rahvaga seoses, ta oli ikka kohal. No, ma vist ei oleks ise, kui ma ei ühte ilusat seika ei mäletaks. Ma olin siis Alliste kooli bioloogiõpetaja ja see kooli aed ja park oli rajatud Jaan Rannapi, kirjaniku Jaan Rannapi isa, Jaan Rannap seeniori poolt. Nii. Ja selle tõttu oli ta heas järjes ja kui miski asi on hästi jookseb, siis ka meie looduskaitsega seotud nüüd nagu oleks tolel noorte mitsuurilaste ring töötas. Ja 59. tõenäoliselt oli üks niisugune üritus Karksilossi mägedes loodussõprade kokkutulek. Ja nagu tavaliselt avaldati seal lehes väikene teade sellest ja seal oli ka niisugune teade, et au tasutatakse vaat neid persoone eduka töö eest ja seal oli ka minu nimi sees. No ma mõtlesin, esimest korda saan töö eest mingisuguse tänukirja, ma olin kohe korral. Aga õnnetuseks ma seda kirja ei ole saanud seni ajani. See võis muidugi olla mingisugune viperus, aga vaat see jäi mulle meelde. Aga nüüd ma proua Silvile tuletan meelde, et seal kingiti Jaan Ellartile raadio, sest tema sõbrad teadsid, tal raadiot ei ole ja kingiti. Nii et hiljem on ta rääkinud, et ta ei vaata televiisorit ja püüab mitte kuulata raadiot, et aega tühjalt raisku ei läheks. Nüüd üks moment, ma hakkan kohe lõpetama, on niisugune, mida ma pean vaatama paperilt. Üks vähe tuntud või tunnustatud moment on tema osa Eesti raha välja tulekul.
ja ma kirjutasin spetsiaalselt välja, et mitte eksida. Ja see on siis 2002 aastal ajakirjas Luubis. On antud talle siis Jaan Eilertile küsimusi, millele ta on vastanud. Ja 1989, tähendab, Eesti raha taheti välja anda. See on umbes nii nagu oma pärasetti Eesti isemajandamise ideega. Siis teine omapärane oli, et käibis rubla, aga taheti juba anda teist raha välja. Ja siis oli niisugune, et ministrinõukogu esimese asetäitja Rein Otsason tegi ettepaneku Jaan Eilartile juhatada ekspertkomisjoni, kes pidi välja töötama põhimõtted nende rahade välja kujundamisel. Ja vaat siin selgub tema osavus juhtida komisjoni ühelt poolt, teiselt poolt inimeste tundmine, ja sinna oli siis kaasatud näiteks Eesti raha kujunduseksperdkomisjoni esimeheks oli Jaan Eilart, Rein Mikli, juveelitehase direktor, Leppo Sumera, kultuuriminister, kunstnikud Heinz Valk, Ando Keskküla, Enn Põldroos, kirjanik Paul-Erik Rummo, poliitik Märt Kubo ja mitmed teised. Ja nüüd nad vaidlesid, sest esimene, ma saan aru, ettepanek kujundada rahad läks vist aia taha. Aga nüüd see ekspertkomisjon töötas välja need põhimõtted, võeti eeskujuks Soome rahad ja nüüd tekib küsimus, keda siis valiti nendes persoonideks sinna kupüüride peale. Mitte ühtegi poliitikut. Kultuuri ja kunstitegelased. Ja kui öeldakse, raha on esimene visiitkaart rahvale, siis ma võin nüüd tagantjärgi öelda, et see visiitkaart on hoopis paremini tehtud kui näiteks eurot, mida ma küll taskus ka kannan ja kasutan. Mul on need kupüüri ka siin kaasas, aga rahvast on palju ja ma kardan, et need kupüürid ei tule kõik tagasi, siis ainult kes soovib pärast võin näidata, et võrdluseks. Ja see protokoll kirjutati alla 7. veebruaril 1990. Ja kavandit kinnitati selle protokolli järgi Arnold Rüütlite poolt Kadriorus, kes töötas, kui ma jäksin ülemnõukogu presiidiumis esimehene. Ja nii. Nii et näete, inimesed oma vahel seotud, tegevused oma vahel seotud, raha on oma vahel seotud, ja kui me ütleme, et Jaan Eilart oli mitmekülgne inimene, mitmetahuline, siis teate, et on olemas ühed kivid, mida levitakse, need nimetakse kalliskivid, ja nad säravad, kui ükskõik millisest tahku vaatame. Ja nii ma kujutan ka Jaan Eilartit säravana kingitusena Eesti rahvale ja tema tööd me ei jõuagi ära imestada. Ja tänu Jumalale, et me oleme olnud temaga kaasteelised. Siin sa jätsid mõned asjad nimetamata, mitte ainult need persoonid, aga ka need loodusmotiivid, mis teisel pool on. Nii et ja pärast annab me raha, väga hea. Aga siin ma tahaks öelda, kui suur teene tegelikult oli just Jaan Eilarti ja Arnold Rüütli sõprusel. Nimelt minu teada läks see just niimoodi, siis oli veel Indrek Toome oli mis nõu esimest tol hetkel ja kohe järgmine päev pidi posti võtma üle Edgar Savisaar. Ja otsas on jakati kartma ja siis öelda, et Eilarti, sina ta ainukene mees, kes Rüütlit saab poole tunniga allkirja kätte. Ja nii see läkski. Et noh, nemad ei pidanud oma vahel
selgitama , nad lihtsalt usaldasid teineteist . aga eks ole hea , Anu , ütle mõni sõna sellel teemal . jah , kui hakata meievahelisi niisuguseid , võiks öelda , tähendab omavahelisi mõtteid ja tegusid planeerima , siis see , millest ma eespool rääkisin ja just rahvuslikes huvides , et teha kõik , et Eestimaa mitte ainult loodus säilitada , vaid ka rahvus säilitada , see oli täiesti teadlikult planeeritud tegevus , sest et arutasime või teadsime , et kas või seda , noh , aimasime , et sihipäraselt rahvastatakse Eestimaad ümber , see , ma usun , kunagi saavad avalikuks dokumendid , kus võib-olla neid otsuseid võib lugeda . ja sellepärast tuli kõik selleks teha ja see tegevus , mis , millega Jaan tegeles , oligi üks selline , et inimlikustada igas mõttes ja loodus ja läbi kultuuri ja poliitikutega olla kontaktis , samal ajal veel avaldada nii palju mõju kui võimalik , et realiseerida need oma ideed ja selles mõttes , kui meie kahekesi olime , siis me neid asju omavahel kogu aeg selliselt arutasime ja need saladused on muidugi veel rääkimata kõik . Võib-olla kunagi saame veel kokku ja räägime edasi . ei , meil on mõeldudki ju teha sel aastal pikem sari . aga nüüd , mis ma tahaks siin kohal mõelda , et enne kui me läheme sööma , kell hakkab üks saama , palun , et Ülo Vooglaid , et julgustab meid , et tegelikult , kui me ajame sama asja , mida Heidat ajas , et siis lööb ka looduskaitse selts uuesti särama . millest sõltub ühe rahva sära ? Jah , see on keeruline asi , aga kui , no nagu need kõik need tõsised asjad on keerulised , kui nad oleks nii lihtsad , et kogune korraks jääkeldrisse ja siis ütle , et kes midagi arvab , see saatku kohe kiri ja siis saabki asi tehtud , noh , see on naiivne on ka palju öelda . aga looduskaitse selts , jah , nagu iga teine selts , ju elab ikkagi oma tõusud ja siis jälle stabiliseerub , siis toimuvad mingid langused ja siis jälle hakkab jälle . mida kiiremini languse perioodis saadakse pihta , et tegelikult on langus , mida kiiremini tuvastatakse põhjused ja luuakse meetmete süsteem nendest põhjustest vabanemiseks , seda suurem tõenäosus , et langus kujuneb lühemaks ja tõus seejärel kiiremaks . Jaaniga me alatasa modelleerisime ja noh , ega ehkki ta oli ju väga niisugune sõbralik kogu aeg ja alati ja ma küll ei mäleta , et ta oleks meie vahest seal mingisugustes , noh , kus oli sõpruskond ja arutas ja et oleks nüüd häält tõstnud ja kuidagi niimoodi pahameelt väljendanud , ma mitte ühtegi juhtumit ei mäleta . ta ütles mõningaid teravusi küll nende suhtes , keda ta , et kuidas nüüd ilusti öelda , et ei oleks liiga palju , no iga kellest ta väga lugu ei pidanud . Aga kes ei olnud meie hulgas ja aga kelle otsustest väga palju sõltus , aga kes , kellel ei olnud võimet aru saada , milles asi . ja siis ta tõesti mõnikord niimoodi , noh , võib-olla isegi kurvastas . Aga nüüd , mida võiks loota ? Loota võib seda , et usk ei kao kõigepealt , et langus ei saa olla nii sügav , et me ei loodakski enam selle põhjustest jagu saada . ja kui siin praegu ringi vaadata , siis arvatavasti ilma raskusteta igaüks märkab , et hall
ma ei mõtle habet, ma mõtlen juuksed, domineerib. Ja see on ka üks küsimus, mille tuleb, mis tuleb esitada ja mõelda seda, kuidas saaks nii, et põlvkondade järjepidevus ei katkeks mitte. Aga selle koha peal ma meenutaksin oma vanaisa, kes ütles niimoodi, et iga hobune jääb ükskord vanaks. Aga siis, kui ta juba ongi vana, on hilja selle peale mõtlema hakata. Mõtlema peab hakkama siis, kui aru saad, et nüüd oleks sälgu tarvis. Ja sälg tuleb panna vana hobuse kõrval kõndima. Soovin, et kõik kohalolijad leiaksid sälu. Nii, suur aitäh ja ühe tütarlapse me leiame küll ja Katrin Pärn on tema nimi, on kuskil eelati piljus kolm roosi, nüüd tuleks talle kenasti üle anda. Saad tuua nüüd Katrin ja roosid mõlemad. Et see oli üks selline mõte, et ei, teeme niimoodi, et Arnold Rüüt annab üle. Et see on, põhiline oskus on delegeerida ja Katrin tuleb siia ette. Palju õnne sünnipäevaks! Teine inimene, kelle ma tahaks midagi üle anda, on Ave Paulus, aga see asi, mis ma tahaks üle anda, see on kotis, aga te teate kõik, mis see on. See on looduskaitse seltsi hõbemärk. Tema on selle meie keskkonnaameti nii-öelda poolne tänane ürituse kaaskorraldaja ja ta näeb ka päris nooruslik välja veel, nii et hõbemärk sobib talle kandmes küll, aga see on ainult tingimuse, kui ta on nõus astuma looduskaitse seltsi liikmeks. Nii, ta tuleb minu juurde, siis ma sorin kotis on ju. Nii, aga ta näitab meid. Aga ole hea, ütle Ave rahvale ka paar sõna, enne kui me sööma läheme, siis me jalutame võibolla, kui on viitsimus, kes jõuab, Anne võiks kurepool on siin, et mõned võivad käia nendele palmse kivide juures kähku ära ja siis läheme viina kööki sööma. Seal antakse natuke sooja süüa ja tassi kohvi. Et aga see palmse kivid on, mul tuleb see ikka Juhan Muksi see pilt silm, et see oli aastal 1976 siis jah, kui seltsi kokkutajalik Muks kinkis selle oma suure uhke maali looduskaitse seltsile tänutäheks lahema loomisest. Ma küll ei lootnud midagi rääkida, et üks vähestest seminaridest, kus ma olen üks suur kõrv, et ma olen lukenud, ma Jaal Eilartiga endaga kohtunud ei ole, aga ma olen siia Lahemaale tööle tulles ja varem ka lugenud tema raamatud ja siin Lahemaal kultuuripärandit, kultuurmaastike kaitstes ei ole võimalik ilma tema ideed, et ta mitte midagi teha. Et nii lihtne see ongi, et aastal 2003, kui ma Lahema arhiivis sobrasin, et see tema ideede mõju koos Edgar Tõnuriste ja teistega, kes siin 60. lõpus 70. alguses Lahemaad kujundasid. See on natuke see sama maatriks, mida me praegu kaitse-eeskirja ja kaitsekorralduskavaga teeme, et kaasata võimalikult palju inimesi mõtlema ja hoolima ühest maastikust. Et meil on praegu ka just parasjagu selline aeg Lahemaal, kus uuesti kaitse-eeskirja ja kaitsekorralduskava tehakse ja ikka nende samade ideede pinnalt, mis olid juba Eilartil mõttes, et see kaitse on samaks jäänud. Et sellel aastal, kui Jaan Eilart oleks saanud 80, oleks olnud imelik siin see palmses mitte midagi teha, et väikes seminariga. Et mul on väga hea meel, et teid siin nii palju on. Suureid täht teile!
ja siis jah , oi . nii , ja nüüd on mul selline palve tõesti , et pärast lõunasööki , kui me sõidame bussidega juba Viinistule jätkub nii-öelda see vestlusringi osa ja siis me jätkame enne kontserti umbes sama pikalt veel , kui me siin rääkisime ja me anname võimaluse veel proua Silvi Eilartit üht-teist küsida loomulikult ja kõigil meil , kes me oleme siin Eilarti õpilased , sõbrad ja nii edasi , et saame ka sõna sisse ütelda siia mikrofoni sisse ja Andres Eilart , kes on siin seal kunsti keskel , räägib kindlasti sellepärast , et kui me võtame see pintsliga mööda Eestimaad või kuidas see raamatu täpne pealkiri oligi ? Pintsliga tõmmatud Eesti , jah . et see tegelikult , see idee on ju Jaan Eilarti idee ja et vennapoeg selle noh , nii elegantsel viisil nagu ära teostas , nii et see on tõesti Eilarti fantastiline idee , mis realiseerus siis nüüd küll alles paar aastat tagasi tänu vennapojale . nii , aga nüüd jalutame , värsket õhku peale paksuks muidu